Tripura ni weather unexpected. Bari khe choung ye lamai ya, abo dei khe watoi nougkha som ye watoi phainai hing choung ye. Actually Tripura ni government, himba Tripura ni sorkar, 24 ni jora, miya khe nching yo school holiday declare khe khui ha. Satung tongnai hing ye, himba tini le tong ye tong ya, are phi bo bodei khe nouh bakrai bai tha phai ye nougkha som wo ta. Taoh wo 3ta chouh skou, 3ta ni bsing yo se bodei khe nouhba nougkha som ye watoi phai ye tham sa nai le gra di takhu rao. Bari khe unexpected ong ye thanng ha. Choung ye lamai ya keha pho bodei khe nouhba wa phainai hing ye. Nouh bakrai skou taoh wo watoi thoh akhe pho phai ya kho, are phi pho bodei khe nouh bakrai bai tha nougkha som ye watoi phai ni ong ye tong ou. Ba khe somtham lei nougkha. Nge jang le khe jai khe phoihphi tha le jang khe le khe. Jang khe phoihphi tha mi kom ya le khe phoihmo se. Kho nougkha phoihmo le ulta mui ye laga ni taoh phoih tha mi aske samani. Omo nouhba phai tong sei. Phai di, phai di, phai di. Nouhba chak mi nouhba kraing. Aske sama nougkha phoihphi tha nang kha jang khe bo. Nouhba kraing phai tong ou. Bai tha nouhba kraing sa jang le nuh ha hi. Ang bo sro khe bo. Ang taoh camera zoom khe nai nai. Nuh nuh ya camera le. Harphu wang khe nuh kha nouhba chokro de kha pho nuh ha. Ta oi madu. Aske sama nougkha lang phi tha nang kha. Bo. Unexpected weather hingmo no bono. Weather le jepho slái mai ou. Je science student porai tongnai rao le sikhna. Weather le samsing, sani bsing sa pho change ong ye thanngmai ou. Satung ye tongmani somoi yo aske sama nougkha som ye. Bodei khe ong ye tha.